yn ystod y sesiwn hon, i ni'n mynd i fynd o heddiw nôl i'r cyn oesoedd, a ni'n mynd i fynd o Gymru i Corea ac i bedwar ban byd. Achos mae llenyddiaeth Cymru ydy'n perthyn i ni, ond mae'n perthyn i'r byd eang. Ac mae astudio'r Gymraeg felly yn golygu bod chi'n astudio llenyddiaeth y byd. Ac mae'n stori ni yn dechrau gyda Cerdd. A dyma hi. Cerdd sydd ar y fanyleb lefel A, fel mae rhai o'n chi'n gwybod, Preseli, a gyda'r bardd hwn, Waldo Williams. Nawr de, cwestiwn, beth ych chi'n wybod am Waldo? Nawr te, dwi'n mynd i ofyn, Elen, gei di ddweud y peth cyntaf, beth wyt ti'n wybod am Waldo Williams? A fel sy'n digwydd gyda beirdd mwyaf Cymru, i ni'n aml jyst yn galw nhw wrth i enw cyntaf, Waldo, fel pe bydden ni gyd yn ei nabod e. Elen, dire, rhoi un faith i fi am Waldo Williams. Oedd e'n heddychwr. Oedd e'n heddychwr, diolch yn fawr. Os yna rhywun arall yn mentro'n gynnar yn y seminar yma. Os rhywbeth yn y chat, Dewi? Neu os yna dawelwch ar hyn o bryd? Mae dawelwch ar hyn o bryd, ond dwi'n gobeithio nawr, falle os chi roi yn y chat, beth yw'ch syniadau chi am y cwestiwn a Mererid i ofyn. Peidiwch yn phoeni os na i ddweithio chi, gafodd ei eni ym mis Medi 1914 ar Fedi'r 30. Hwna'n ddiwrnod mawr gen i dydd penblwydd Waldo Williams, a bu farw ym mis Mai 1971. Gen i yn Hwlffordd a marw yn Hwlffordd. Cylch i fywyd ei gyd felly yn gysylltiedig iawn gyda Sir Benfro. A mae hwn yn ddiddorol. Doedd ei fame ddim yn siarad Cymraeg. Yn sicr ddim yn siarad Cymraeg gyda fe. Felly aelwyd Saesneg oedd aelwyd Waldo Williams ar y cychwyn. A mae hwnna, mae'n siŵr, yn gyffredin i lawer iawn sydd yn y seminar yma bore yma. Ddim yn siarad Saesneg adre. Ond oedd ei dade yn brif athro. A fe ath i ddysgu ar ôl dechrau yn ysgol Prendergast yn Hwlffordd, gafodd e job yn mynachlog ddu. Ac oedd Waldo Williams yn 7 mlwydd oed. Be ddigwyddodd y mynachlog ddu? Y pentre bach yma sy'n reit ar droed mynyddoedd y Preseli. Nodwch hwnna. Fan hyn nath e ddechrau siarad Cymraeg. Fan hyn ddath yr iaith Gymraeg ato fe. Mae ganddo fe gerdd yn disgrifio'r Gymraeg bron yn cusanu wefus a mae e'n dod i siarad Cymraeg. A mae hwnna wedyn yn dod yn iaith i gerddi fe, iaith i blentyndod o fyna, iaith i chwarae fe. A dyma, ar hos fach, ar bwys mynachlog ddi, mae carreg Waldo. A chi mo beth, ar ôl i'r feirws felltith ma fynd, fyddwn ni'n gallu trefnu taith i fynd i weld y garreg yna, sydd yn edrych ar y mynyddoedd mae'r gerdd hon yn sôn amdani. Mae'n hen fain, wrth gwrs, mae wedi cael ei gosod, yn rhywbeth i'n hatgoffa ni o'r math o feini sy'n mewn cromlechu, a na beth sydd gyda ni ar y poster yna, cerdd arall gan Waldo, cerdd enwog iawn, Cofio, cromlech pentre ifan. Mae hwnna'n rhywbeth i ni'n meddwl sydd yn hollol Gymreig, yn dydi? Ac i ni'n ymfalchio bod yr union gerrig yma o'r Preseli o Gymru wedi cael ei cludo draw i Loegr i greu'r Stonehenge ryfeddol na. A gyda llaw, mae rhaglen heno ar BBC 2 yn dweud mwy o hanes y cylch y cewr yna. Fedrai ddim aros i glywed e. Ond, weddwch chi beth? I ni fel pobl, hyd yn oed ers cyn co, yn perthyn i deulu mawr y byd. Dyma chi gromlech arall. Lle mae hon? Yn Iwerddon, reit. Dyma gromlech arall. Lle mae hon? Yn Sbaen. Dyma gromlech arall. Lle mae hon? Yn Corea. A dyma un arall eto, yn yr India. Ac oedd Waldo'n gwybod hyn, oedd e'n gwybod bod ni gyd drwy'r byd yn y bôn yn perthyn i'n gilydd. Yr un math o bensaerniaeth, yr un architecture oedd gyda'n cyn deidiau ni. Wel, mae hwnna i fi yn rhyfeddod. Wel nawr te, pa fath o aelwyd oedd hon i ni wedi clywed yn barod, mae nid Cymraeg o'n nhw'n siarad adre, ond mae yna rhywbeth arall am yr aelwyd yma, oedd ei rieni fe'n bobl arbennig iawn.
Oedd i rieni fe yn credu'n gryf nad oedd lle i ymladd. Mae mewn heddwch yn gilydd dylen ni fyw. A phan adawodd Waldo Williams yr ysgol gynradd, oedd ei dad oedd y prif athro gyda llaw. Nath ei dad ysgrifennu rhyw fath o gynghorion. Dwi'm yn gwybod os ydych chi'n gallu gweld hwn. Nath e roi exercise book a sgwennu cynghorion i Waldo a'i ffrindiau ynglyn â sut dylen nhw fihafio, sut dylen nhw fod yn y byd nawr bod nhw'n mynd i'r ysgol fawr yn Arberth, oedd e. Ac mae bob math o gynghorion yn y llyfr yma. Mae'n dweud un o'r pethau fel, you should always sleep with your mouth closed. A rhyw bethau fel hyn. Ond, gwrandewch ar y 4 pwt yma dwi eisiau rhannu gyda chi. Learn always to think for yourself and not depend too much on hearsay. Yn ail, to make a stand for fair play to all, friends or foes, many or few. To distinguish between the rule of the majority and the tyranny of the majority. To give the absent, the weak and the unpopular a fair chance. Chi gynghorion ffantastig, a ni'n dechrau gweld o ble mae argyhoeddiad Waldo'n dod. Mae wedi cael clywed ers oedd e'n grwtyn bach. Dy job di yw stico lan dros bobl sy'n cael cam. Dy job di yw wneud yn siŵr bod pawb yn cael chwarae teg, a bod ti ddim yn gwahaniaethu rhwng ffrind a gelyn. A mae'n bwysig bod ni'n sôn am hyn wrth bod ni'n dod i drafod y gerdd Preseli. Wel, ar ôl yr ysgol ble ath e, dyna, fe ddath e i brifysgol Aberystwyth. A fel o'ch chi'n clywed fyna, dwi'n hefyd yn raddedig o Aberystwyth, gyda llaw nid Saesneg, byddwn i wedi hoffi astudio Saesneg, Sbaeneg nes i astudio gyda'r Almaeneg. Ond dath Waldo i Aber, a digwydd bod i astudio Saesneg. Ac ar ôl gadael Aber, dath e'n athro ysgol, a fe briododd yn 1941, a mynd i fyw i Benllyn. Dwi'm yn gwybod dewi os na rai gyda ni o ardal Botwnog, ond mae gyda nhw blac ar eu hysgol nhw yn Botwnog, achos buodd Waldo yn dysgu fyna. Oedd e'n gallu dysgu popeth, oedd e'n gallu dysgu mathemateg, oedd e'n gallu dysgu Lladin, oedd Waldo yn dipyn o foi. Ond pan oedd e fan hyn, nath e brofi ergyd fawr. Gafodd e brofiad trist iawn a colli wraig, a nhw wedi bod yn briod am bron just 2 flynedd. A cofiwch hefyd, pan oedd e'n grwtyn bach, gollodd e i chwaer Morfydd. Felly mae e'n gwybod yn iawn beth yw teimlo yn drist, beth yw galar a beth yw colled. A dweud y gwir, mae'r holl brofiad yn cael effaith ofnadwy arno fe, a mae e'n penderfynu gadael Cymru a mynd i fyw yn Lloegr, yn Kimbolton a rhai llefydd eraill. A fan hyn oedd e, yn Lloegr, pan dechreuodd pobl y Preseli ymgyrchu yn erbyn beth? Wel, oedd y lluoedd arfog eisiau meddiannu i tir nhw. Oedd yr weinyddiaeth rhyfel eisiau bachu tir Preseli, mwyn troi fe yn rhyw fath o wersyll, rhyw fath o camp iddyn nhw gael ymarfer. Reit, wel stop bach fan hyn te. Beth ych chi'n gwybod am wleidyddiaeth Waldo? Mae Elen wedi dweud wrthyn ni'n barod bod e'n credu yn fawr mewn heddwch. Neu gai weid fel hyn, pan ych chi'n meddwl am Waldo, pa themau sy'n dod i'ch meddwl chi? Os rywun fan anor yn mynd i fentro, dweud rhyw fath o air maen nhw'n cysylltu gyda Waldo, a chewch chi ddim dweud Preseli, achos mae hwnna'n rhy amlwg. Reit, chi wedi cael amser i dwymo nawr. Dewch. Ie, jyst rhowch yn y chat beth chi'n meddwl. Falle os allwn ni fynd draw at naill Gareth neu Steffan, fi'n gweld bod o fan eich enw chi, os chi eisiau falle dod dros y meic o bosib. Dim rhaid, amlwg, ond mae croeso chi ddweud eich dweud. Mae dyn ni cwpl o ymatebion yn y chat. Mererid, mae dyn ni Mirain y sôn Bro Garwch. Gwych. Sara Cymuned. Hyfryd. Dyn ni Gwlad Garwch o Cadi. Brawd Garwch o Lili.
cenedlgarwch o Becky, cenedlaetholwr, yn ôl Megan, a heddwch yn ôl Camel. Mae hwnna yn gasgliad bendigedig. Rhoswch chi nes bod fi'n gweud wrth y myfyrwyr yn Aberystwyth, rhai mor dda i chi yn yr ysgolion yna. Ardderchog. Dwi wedi gwneud rhyw fath o bybl fan hyn, geiriau fel rhwydwaith, tangnefedd, brawdoliaeth, adnabod. A hwnna yn air allweddol. Achos beth oedd Waldo'n meddwl oedd hyn. Pe bydden ni jyst yn gallu wir adnabod ein gilydd fel brodyr a chwiorydd, bydden ni'n llai tebygol o fod yn gas, yn dreisgar. Pe bydden ni'n gallu gweld rhywun hollol ddiethyr, rhywun sydd ddim yn edrych dim byd fel ni, dim o ran pryd a gwedd, dim o fan... Bod ni'n gallu edrych ar ein gilydd a gweud, ti'n mo beth, ti a fi yn frawd ac yn chwar. Ie, oedd e'n hoffi bod ar ben ei hunan, oedd e'n hoffi mynd off i'r mynyddoedd a chrwydro am oriau, ond oedd e'n gwybod bod ni gyd yn perthyn i fro, i wlad, i deulu, i bobl, ac fel wedes i, oedd e'n ystyried pawb trwy'r byd yn frodyr ac yn chwioryr i'w gilydd. A fan hyn, chymod weithiau, mae'n braf bod chi'n gallu dyfynnu o gerddi eraill pan ych chi'n trafod cerdd ar y fanyleb, a pe byddech chi'n gallu darllen just un gerdd arall, byddwn ni'n awgrymu y gerdd yma, Pa beth yw dyn. A dyma chi un dyfyniad. Nawr, ych chi'n gwybod, mae un o'r trics, un o'r arfau, un o'r dulliau gorau sydd gan fardd i gyfleu syniadau ydy tynnu llun gyda geiriau. A beth y'n ni'n galw tynnu llun gyda geiriau? Come on, Elen. Beth yw'r gair posh am tynnu llun mewn barddoniaeth? Image yn Saesneg. Beth y'n ni'n galw fe'n Gymraeg? Di Elen wedi mynd i gysgu. Drosiad? Drosiad yw fyna, beth sydd â chi? Sa'n clywed ti'n iawn, Elen, a sa'n gweld ti efo delwedd wedys di, achos hwnna oedd yr ateb cywir. Trosiad, trosiad. Trosiad yn fath o ddelwedd, ydy trosiad yn fath o ddelwedd. Diolch yn fawr. A'r ddelwedd, y trosiad sydd gyda ni fan hyn, gwrandewch, beth yw trefnu teyrnas? Hynny yw, beth yw cael llywodraeth? Crefft sydd eto'n crobian. Dyn ni ddim cweith wedi gweithio mas wyt ti drefnu'n hunan. A wedyn mae'n gofyn y cwestiwn yma, a'i harfogi, beth yw roi byddin i bobl? Na'r cwestiwn, a dyma'r ateb. Rhoi'r cyllyll yn llawr baban. Waw. Nid ddechmygu'r llun na. Byddai byddech chi'n hollol crazy i wneud rhywbeth fel yna. Ond na fel mae Waldo'n gweld i. Ond dwi'n mynd i oedi, gewch i'r sleidiau yma ar ôl heddi, felly ni'n brysio ymlaen. Dyma Waldo, gyda llaw, wedodd rhywun bod e'n genedlaetholwr, a fe nath e sefyll fel aelod, eisiau bod yn aelod i Blaid Cymru, oedd e'n disaster. Trychineb llwyr. Oedd e'n treulio gormod amser yn siarad â bobl a ddim digon amser yn hela pleidleisiau. Ond dyma'i boster sori, mae chydig bach wedi siobo, wedi crwmplo, ond welwch chi'r gair peace. Hwna ydy'r gair cynta, cyn hyd yn oed self-government. Mae e moyn heddwch. Mae'n bwysig iawn gyda fe. Wel nawr, yn ystod yr ail ryfel byd, oedd deddf gorfodaeth, oedd pawb fod i fynd i ymladd. Waldo, na. Gwrthod mynd, gorfod mynd i'r llys yng Nghaerfyrddin a dyfynnu y bardd y William Blake. Fel o'n i'n dweud ar y dechrau, dydy'r barddoniaeth Gymraeg ddim wedi ynysu oddi wrth draddodiadau eraill, a mae'n dyfynnu William Blake fan hyn. I believe all men to be brothers, and to be humble partakers of the divine imagination that brought forth the world. Mae'n credu bod ni gyd yn perthyn i'n gilydd, a mae'n neud safiad. Mae'n neud safiad eto i fywyd yn erbyn rhyfel, a tro yma mae'n mynd i'r carchar. O'n i'n dweud byddwn ni'n sôn am Corea, wel, nôl yn y 50au ganrif ddiwetha, nath Prydain fynd i ryfel yn erbyn Corea, ac oedd Waldo wedi upsetio, wedi siomi, a fe wedodd reit, dwi ddim yn mynd i dalu'n income tax, dwi ddim yn mynd i dalu'n treth, a pawb sy'n ennill cyflog yn goffod rhoi arian i'r wlad, i dalu am bopeth, ysgol, bins, popeth. A nath Waldo weid, dwi ddim yn talu, oherwydd mae rhan o'n arian ni yn mynd i ladd bobl yn Corea,
a gorffodd e fynd i'r carchar yn Abertawe ac yn Lloegr yn Rutland. Dyma fe yn dod allan o'r carchar yn Abertawe. Wel, o'r diwedd na ddigon o gefndir i ni wedi cyrraedd y gerdd ei hunan. Reit, beth yw cefndir y gerdd? Neu na i ddangos y sleid hwn i chi a gofyn beth ych chi'n gweld fan hyn. Reit, pwy sy'n eisiau dod mewn ar y chat fan hyn? Beth yw cefndir y gerdd neu beth ych chi'n gweld fan hyn? Neu os rhywun eisiau siarad â fi, bydde fe'n hyfryd clywed llais rhywun arall drwy cael sip o goffi. Elain wedi sôn rhyfel. Da iawn. Mererid. Fflir gwersylloedd milwrol ar draws Cymru. Da iawn, Llyr. Fflir. Fflir ardderchog. Roedd bach amser i chi deipo. Neu os oes unrhyw un fel di sôn eisiau dod dros y meic, mae croeso i chi wneud hynny. Cymryd tir yw un arall wedi dod fyny. Ie, ni'n dod yn nes at yr ateb yn union. Mae'r faner yma gan yr artist Ozzy Rhys Osmond yn dangos yr holl lefydd yng Nghymru lle mae yna bresenoldeb milwrol. A dyma'r cefndir. O'n i'n gweud ar y dechrau am Preseli a'i hymgyrch, a jyst fynd yn gyflym trwy sleidiau yma nawr. De Sir Benfro. Mae Sir Benfro yn edrych yn od o debyg i Gymru, yn dyw e? Ond Sir Benfro ydi hwn, ac yn y de fyna, fe welwch chi Gastell Martin. Yn 1938, fe ddaeth y milwyr mewn a taflu pawb allan o Gastell Martin a chymryd y tir. Dyma fe, fel oedd Castell Martin arfer bod. Anna Williams oedd arfer byw fan hyn ar ffarm yng Nghastell Martin, ond fel hyn mae e heddi. Mae The King's Royal Hussars yna yn ymarfer. Dyna nhw, y tanciau sy'n yna nawr lle oedd arfer bod ffermydd. Fyna mae'r epynt. Wel, yn 1940. Felwch chi yna, mae'n gweud mynydd epynt, ond edrychwch ar y map yma, mae'n gweud danger area. Pam? Achos hyd heddi ar fynydd epynt, mae'r milwyr yn ymarfer. Gyda llaw, dyna'r ffermydd oedd arfer bod yr epynt, enwau Cymraeg, 54 ffarm, yn 1940 yn cael gorfod gadael i wneud lle i'r fyddin. Dyma fel oedd hi ar y epynt. Menwod yn mynd i mofyn dŵr, ffermydd, ond fel hyn mae nawr. Tanciau. Mae yna bentre ffug ar mynydd epynt. Pentre sy'n jocan bod yn rhyw fath o mid-European mwyn i'r milwyr cael ymarfer ymladd mewn llefydd fel hyn. Dyma sut mae ar fynydd epynt heddi. A dyna ddyn pwysig yn hanes ni, Dr Mererid Ifans, yr heddychwr arall ar fynydd epynt, tanc, lle oedd arfer bod ffermydd. Wel nawr, Preseli oedd y bygythiad nesaf. Chi'n cofio nawr bod Waldo wedi symud i Loegr ar ôl marwolaeth Linda. Felly beth oedd Waldo mynd i allu wneud? Gafodd e ryw SOS. Waldo, mae rhaid ti helpu ni. Be mae Waldo'n gallu wneud? Sgwennu cerdd. A dyma ni, gyda llaw, chi eisiau mwy o fanylio, mae brwydr y Preseli fan hyn, achos fe, allai roi hwn bant nawr, enillodd y bobl. Oedd y wynyddiaeth ryfel eisiau 60,000 o erwe, a wedodd y bobl, no way! Mae wedi digwydd yng Nghastell Martin, mae wedi digwydd yn yr epynt, dydy e ddim yn mynd i ddigwydd yn Preseli. A dyma Waldo'n dod a sgwennu cerdd. Reit, pe byddech chi'n fi nawr, reit, ac eisiau rhoi gwers ar y gerdd dan sylw, ble fyddech chi'n dechrau? Reit, beth chi nawr yn athrawon neu'n darlithwyr neu wedi cael cais i roi sesiwn ar gerdd Preseli? Lle byddech chi'n dechrau nesaf? Beth byddai'r llun nesaf byddech chi'n dangos i'ch disgyblion chi? Rhywun yn mentro. Elen, a'i bigo'r Elen to. Elen, beth byddai ti'n dangos? Cerdd am Preseli. Beth sydd ti'n dangos? Bysen ni'n dangos llun mwy na thebyg o bobl ardal y Preseli, achos rhywun nhw a Waldo llwyddo nhw i gael y milwyr yn ôl. Da iawn, bydda hwnna'n llun da i gael. Gwych, os gan rhywun arall syniad, beth byddech chi'n rhoi? Wel, y chat ar hyn o bryd, ond eto rhoi bach o amser i chi deipo mewn. Y tirwedd,
Mae Y mirau... tirwedd, hyfryd iawn. Beth am bigo rhai o'r athrawon, Dewi? Maen nhw wedi Ie. rhoi gwersi yma. Os oes unrhyw un o'r athrawon eisiau dod dros y meic o bosib, ac anwydio'ch hunan, gwelwch llwyr. Wel, dwi'n hoffi'r syniad o'r tirwedd, a dwi'n hoffi'r syniad na am y bobl. Ie, mae'n debyg byddech chi'n rhoi falle llun o'r Preseli. Hei, na beth yw teitl y gerdd. Foel mir fy mebyd, foel drigarn, carn gyfrwy, tal mynydd, wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. Neu, beth am roi foel drigarn? Dyma lun o foel drigarn. A dyma lun o carn gyfrwy i dal mynydd. Ie. Neu beth am hwn? Hwn yw The Tank Man. Dyn nath sefyll yn 1989 ar sgwâr Tiananmen pan oedd y tanciau yn dod i roi stop ar brotestio. Dyma'r dyn hwn yn sefyll o flaen y tanciau. Na i fyth anghofio gwylio hwn ar teledu. Oedd y tanciau yn dod yn nes ag yn nes, a doedd e ddim yn symud. Pam i chi'n meddwl bod fi yn meddwl falle bydde hwn yn lle da i ddechrau am y gerdd yma? Nawr te. Wi sy'n cofio'r cwpled cyntaf dwi newydd i darllen. Yw'r ail linell. Falle, os allwn ni falle mynd draw, dwi'n gweld bod Steffan a Gareth a o flaen ei henwau. Steffan, wyt ti eisiau dod o draws y meic o gwybod? Yn miwtad dy hunan? Come on, Steffan. Neu pwy arall oedd a wedys di? Mae Gar Thomas, so falle os wyt ti eisiau dod dros y meic, byddai'n wych clywed y lais. Mad yn ni... cangymeriad oedd y sori nhw, Steffan. Falle un o'r athrawon o bosib eisiau just dod dros y meic yn gyflym? Neu o leia roi yn y chat? Yn dawel yma. O diar. Wel, ddau gario ymlaen te. Wrth fy nghefn, wrth fy nghefn, ym mhob annibyniaeth barn. Gwych. Yn hollol. Diolch yn fawr. Te pwy oedd hwnna? Diolch yn fawr iawn. Y pwynt yw hyn, ynddo fe? Dwi'n yn gwybod pwy oedd y tank man. Dyn ni ddim, dys neb yn hollol siŵr beth oedd ei enw fe. Ond na weithio chi beth mae gyts dy fe. A mae e'n annibynnol. Mae ar ben ei hunan. Fe yn erbyn y byd. Ond mae bown o fod rhywbeth tu ôl iddo fe. Ryw gadernid tu ôl iddo fe. A fel na oedd Waldo yn gweld mynyddoedd y Preseli. Sim ots ble oedd e yn y byd, oedd e'n teimlo bod y mynyddoedd yma yn gadarn y tu ôl iddo fe. Wel, ni'n mynd i fynd yn gyflym nawr drwy'r gerdd ei hunan. So dyma hi. A dwi wedi rhoi rhyw bethau melyn a gwyrdd. Ac eisiau tynnu'ch sylw chi at y geiriau yma. Mir fy mebyd. Wal. Wal, dim wal fel Trump, keep them out. Not that kind of a wall o gwbl. Mae'r wal yma yn wal gadarn. Rhywbeth i gadw chi. Chi mod, ni gyd wedi cael munudau. Mae'n ofnadw pan chi just chi. Chi yn teimlo'n wahanol i bawb arall. Ac ar y degau fyna, mae eisiau rhywbeth arna chi weid, OK, keep going, dal ati. A dyma beth oedd y mynyddoedd yma i Waldo. Pan i chi ar eich pen eich hunan yn eich barn. Llawr o'r witwg i'r wen. Dwy afon ydi witwg a wern, afonydd bach. So mae'n mapio mas nawr fel rhyw fath o stafell i'w hunan. Mae gyda'r mynyddoedd fel wal, mae gyda fe'r tir lawr fel llawr, mae yna efail draw fan hyn nawr. Mewn efail oedd yn hydcu yn of, blacksmith, ac mewn efail mae gwreichion yn tasgu pan chi'n bwrw'r pedolau. Ond welwch chi fan hyn, mae'r gwreichion yn hŷn na harn. Tylwch, twtsh bach o gynghanedd fan hyn, hŷn na harn. H, aich. Pam maen nhw'n hŷn na harn?
yn hŷn na haearn. Wel, dwi ddim yn siarad am gwreichion y pedolau, mae'n siarad am y sbarc na sydd yno ni i gyd, yn neud ni yn ddynion ac yn fenywod, neud ni'n human, anadl, y peth sy'n neud ni yn pwyni, a mwy na hynny, y gwreichion sydd yn neud ni i berthyn ein gilydd, achos yr un gwreichionyn bach sy'n ynddo ni gyd. So mae delwedd dyn ni nawr, mae gyda ni drosiad y tirwedd yn rhyw fath o ystafell, a mae gyda ni dwtsh bach o gynghanedd ar y diwedd. Nawr, lle fydden ni'n rhoi yr melyn fan hyn? Mae'n disgrifio nawr y bobl eu hunan. Pwy o'n nhw? Hil, teulu, y gwynt, y glaw, y niwl, y gelech, y grig. Ti'n mo, ddim teulu Kew Gardens yw hwn. Teulu y ddeiar anodd. Mae'n ryff yn y Preseli, mae'n hynod o hardd, ond yw'r tir ddim yn dir hawdd iawn i dyfu cnydau. Chi'n gofod ymgodymu a deiar. Chi'n gofod gweithio gyda'r ddeiar. A wedyn y ddelwedd yma, y trosiad, estyn yr hael. Dwi'n yn llythrenol yn mynd lan fyna, mofyn yr hael a roi'r hael i'r plant. Ond achos bod e'n gweithio gyda'r ddeiar, achos bod y bobl ma'n gweithio gyda'r ddeiar, maen nhw'n gallu dod o daioni'r hael yn ffrwythau ac yn llysiau, ac unwaith eto, twtsh bach o gynghanedd, y plant o'i plyg. A dyma beth yw gelech, y blodyn hwnna, mae'r lluna yn hardd. Dyw'r blodyn ddim yn cael ei ystyried yn flodyn hardd. Dydy grig ag eithin ddim yn cael ei ystyried yn flodau hardd gan rai pobl, neu rhosod un nhw. Ond i fi, a dwi'n siŵr i chi, maen nhw'n fendigedig. A beth sy'n arbennig am y blodau yma, maen nhw'n tyfu ym mhob man. Sym rai chi gael rolau crand. Mae'r llefydd gwlyb a swtsh yn iawn ar eu cyfer nhw. Plant o'i plyg, twtsh o gynghanedd a'r blodau. Nawr ni'n mynd mlaen i'r pennill nesaf. Hof ag arwydd, medel ar lethr i cymydog. Pedair gwanaf o'r ceirch yn cwympo i'w cais ac un cwrs cyflym, ac wrth leisi cefnau chwarddiad cawraidd i'r cwmwl, un llef, 4 llais. Dydy'r pennill hwn ddim yn hawdd iawn i ni i ddeall. Medel ydy grŵp o bobl yn gweithio, reit, yn amaethu. I cymydog yw i neighbour, a mae hwnna yn arwydd o cael. Dydy'r ffermwyr yma ddim yn gweithio ar tir eu hunain. Maen nhw'n gweithio ar dir i cymydog. Felly maen nhw'n mynd i helpu gilydd. Oedd rhywun yn gweud ar y dechrau bod ti bro garwch a chymuned. Dyma fe, dyma ddelwedd o hwnna ar waith. A mae'n amser cyneuaf, maen nhw'n mynd i helpu gilydd. Ac unwaith eto, mae'r pennill yn cwpla gyda twtsh o gynghanedd. Un llef, 4 llais, gyda llaw. Ar y gwylod fyna, mae yna gyfieithiad yn Saesneg gan Waldo Williams I hunan o'r gerdd. A mae'n help yn dweud. The act they took for fun at a run and straightening their bodies flung one 4-voiced giant laugh to the sun. Wrth y modd gyda hwnna. Medel, dyna fe y diffiniad, mintau o bobl yn torri ac yn casglu'r cynheuaf. Pobl gyda'i gilydd. Dyma nhw, y math o amaethwyr fydde wedi bod yma, a dyma lun gan Aneurin Jones, yr artist. Un llef 4 llais. So, felly, mae'r bobl ma'n canu'r un gan, ond mae lle I lais pawb. Y soprano, yr alto, y tenor, y bas, yr rhai mas o diwn, yr rhai mewn tiwn. Mae lle I bawb, a gyda phawb mae'r sŵn yn cyfoethogi. Fy Nghymru, a bro brawdoliaeth, fy nghri, fy nghrefydd, unig fal mi fyd, I chenhadaeth I her. Perl yr anfeidrol awr yn wisl gan amser, obaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Dyma'r pennill mwyaf anodd I ddilyn. Yr yrfa faith ar y drofa ferf, mae hwnna'n gynghanedd llawn. Mae'n ergydio'r cynhanedd ma ar y diwedd I gario'i neges. A be mae'n dweud fan hyn? Beth yw Cymru, ond bro, lle ni gyd yn perthyn i'n gilydd?
Beth yw'r unig beth sy'n mynd i achub y byd, sy'n mynd i roi eli ar y byd tost? Mae'n byd ni heddi'n dost. Rhoi eli ar y byd tost yma ydy hynny, bod ni yn argyhoeddi pawb bod ni'n perthyn i'n gilydd waith ble yn y byd i ni. A'r unig beth sy'n dala hwn, y perl hardd yma, y neges yma, ydy amser. Mae yna, ond mae amser yn dala fe. A mae rhaid i ni nawr fanteisio'r yr amser yma. Achos mae taith bywyd yn hir. Ni wedi dod fel dangoson i fyna o'r cromlechu yna. Mae'n hir. Ac i ni'n cael 2 minutes ar y daith. Trofa fer. Mae'r llwybr yn hir, mae wedi bod cyn ni, mae wedi bod ar ôl ni, ond i ni'n ymuno mewn un lle. A tra bod ni fyna, mae rhaid i ni wneud y mwyaf ohoni. A dyma ni'n dod at y diwedd. Hon oedd fy ffenest. Chi'n cofio'r mur? Chi'n cofio'r llawr? Ffenest nawr. Cyneuafu a'r cneifio, cynghanedd arall. Mi welais drefn yn fy mhalas. Llinell gyfan o gynghanedd i wneud y pwrpas, i wneud y pwynt, bod na balas mae wedi gweld. Y bobl na'n gweithio gyda'i gilydd, yn y gelet a'r glaw a'r newl. Dyna y ddelfryd, ond mae'r rhaib. Mae na fygythiad, mae'r tanciau ma'n dod. Bydd fforest heb ffenest yn ei. Popeth wedi cau mewn. Codi lot o goed mwyn llosgi nhw lawr, mwyn creu tân, mwyn bwydo'r tanciau. A be mae e'n neud? Cadw'n y mur rhag y bwystfil. Cadw'n y ffynon rhag y baw. Fel pawb, dwi'n gwybod os chi wedi gwneud deiseb, neu wedi bod ar Facebook a wedi codi rhywbeth, mae rhaid i chi ar ddiwedd unrhyw ymgyrch gael fath o call to action. A'r call to action fan hyn yw bod ni'n cadw y mur. Yr wal yma sydd wedi gofalu amdano fe rhag y fyddin, a bod ni'n cadw'r ffynon rhag yr hen ddaw yma, yr hen gasineb yma, yr hen beth yma sy'n neud gelyniaethu. Wel, na chi'r gerdd yn Saesneg. Dyma chi cwbl o lyfrau, falle licech chi fynd i edrych arno fe. Ond dwi'n moyn gorffen gyda'r sleid yma. Ola ond un. Gobaith. Yng Ngherdd Waldo mae gobaith. Gobaith yr yrfa faith ar y drofa fer. Mewn lle arall mae'n gweud gobaith fo'n meistr, rhoid amser i ni'n was. Dro ar ôl tro fe welwch chi bod Waldo'n cynnig gobaith i ni. A chi'n meddwl be, mae'r hyn ddyddiau diwetha yma wedi bod yn reit anodd, ydyn nhw. Yr feirws felltith mae'n cau bob peth, ond mae rhaid ni ddal yn y gobaith. Gobaith y byddwn ni yn gallu creu dyddiau gwell o hyn i gyd. Wel nawr te, dwi yn edrych ar ymhoci a mae gyda ni rhyw 7 munud ar ôl i drafod gyda'n gilydd. A dwi'n mynd i annog chi nawr, come on, dwi wedi gweithio'n galed fan hyn. Dwi'n moyn cwestiynau, rhywbeth i chi eisiau herio fi falle, rhywbeth chi eisiau gofyn. A tra bod chi'n meddwl, dwi'n mynd i adael y sleid yma, achos wir i ategu be wedodd Dewi, mae'n debyg bod rhyw holiadur, a mae'n debyg bod yna gwestiwn 3 a bwlch i sgwennu. Please, athrawon disgybion, os oes yna rhywbeth ar eich manyleb, ar eich meddwl, chi'n meddwl gallen ni yn yr adran helpu i roi sesiwn fach fel hyn, fydden ni wrth yn bodd. Fydden ni'n caru trafod y cerddi gyd. Gwenall unrhyw un, rowch siawt a gallwn ni drefnu rhywbeth fel hyn yn hwylus iawn. Neu gramadeg, neu oesoedd canol, beth bynnag sydd gyda chi yn eich blino chi, neu byddech chi'n meddwl bod chi eisiau rhyw llais bach gwahanol yn ei gyflwyno fe. Ond, reit Dewi, dwi'n mynd i basio'r baton at y ti nawr, a dwi'n disgwyl cwestiynau. Dim rhy gas, gobeithio. Ond mae Elen yn cael holi hefyd os hoffe hi. Diolch yn fawr, Mererid. Yn credu pawb yn cytuno oedd hwnna'n yn sesiwn wych iawn, a gobeithio bod dwi'n gwybod bod o fydd mawr i'ch astudiaethau. O ran cwestiynau, os oes unrhyw un yn y chat eisiau dod mewn ar hyn o bryd, efo unrhyw gwestiwn, a dyn ni rili eisiau agor hwn lan i athrawon yn ogystal rhoi ei barn. Dwi'n gwybod Eirgan nes di sôn rhyw funed yn ôl ynglyn â hynny. Neu jyst i nod, os ych chi eisiau ofyn unrhyw gwestiwn ar hyn o bryd ynglyn â
ynglyn â'r adran Gymraeg ac ynglyn â beth sydd ar gael. Mae dyn ni Elen yn amlwg yn ogystal sydd yn astudio Cymraeg proffesiynol dyn ni ar hyn o bryd. Mae'n wych cael hi yn rhan o'r sesiwn fyd. Does dim byd yn y chat ar hyn o bryd, Mererid. Mae'n dawel iawn. Dwi'n meddwl dod wedi cwmpasu popeth, i fod yn onest. Mae Mari nawr jyst i sôn, mae'r pennill olaf yn cynnwys fwy o gynganeddion. Beth ych chi'n meddwl yw arwyddocad hwn? Mae hwnna'n sylw treiddgar iawn. Doedd Waldo ddim yn fardd cynganeddol wrth redd. Doedd e ddim fel Williams Parry neu rywun neu Gareth Lloyd Owen sy'n mynd at y gynghanedd fel opsiwn 1, os licech chi. Nath Waldo Williams gystadlu ar yr awdl am y Gadarn gyda cherdd hyfryd i Tiddewi, ond nath e ddim cipio y Gadarn. Mae mater o lwc yn cipio'r Gadarn, credwch fi. Ond mae e yn defnyddio'r gynghanedd i bwrpas. Mae e fel pe bydde fe'n troi at y gynghanedd mewn sawl un o'i gerddi fe, mwyn rhoi rhyw ergyd fach bellach i bethau. Ac wrth gwrs, un o'r rinweddau'r gynghanedd yw bod e'n gwneud pethau'n gofiadwy, achos bod cytseinied a llafaried ac odl yn gweithio gyda'i gilydd. Felly ni'n clywed y cyneuafu a'r cneifio, ec en ac enef, ec en ac enef. Maen nhw'n atsain yn erbyn ei gilydd a maen nhw'n hawdd i'w cofio. Mi welais drefn yn fy mhalas draw. Dyna'r unig llinell o gynghanedd, y llinell gyflawn o gynghanedd sydd gyda fe drwy'r gerdd. Ond chi'n meddwl, mae'r gair trefn yma yn air pwysig yng ngwaith Waldo. Y drefn. A mae e wrth gwrs yn meddwl bod ni ar hyn o bryd ddim yn y drefn iawn. Mae e'n gweld bod ni wedi strwythuro'n cymdeithas ni bod na bobl ar y top yn gwasgu pobl o dan. Bod e ddim yn deg. Ac iddo fe, y drefn iawn yw tegwch, pan i ni gyd yn helpu'n gilydd. Fel na dylai fod. Felly mae'r gair trefn yma yn ymddangos sawl gwaith yn ei gerddi fe. Peth od yw bod e ddim yn gorffen y pennill ola gyda chynghanedd. Welon ni'n y pennillion eraill i gyd, mae'r cwpled ola, geiriau ola, par ola o eiriau yn cynganeddu, ond nid yn y pennill ola, ond mae'n bwerus. Ailadrodd y gair cadw, a nid jyst cadw, cadwn, person cyntaf lluosog, ni. Hwst, fan tynnu ni gyd mewn. Gallwch chi ddim darllen Preseli heb sylweddoli bod rhaid i chi, fi, hefyd, wneud rhywbeth. Diolch am y sylw na. So sylw bach arall nawr dyn ni. Ie, hwnna'n gyfle gwych i ofyn unrhyw gwestiwn am y gerdd i Mererid. Mae cwestiwn arall wedi dod trwy Mererid o Lowri. Pa fath o arddull fyddech chi'n ei ddweud yw arddull Waldo? Mae hwnna'n gwestiwn enfawr. Mae'n dibynnu pa gerdd. Dwi'n meddwl bron ym mhob cerdd mae e'n gallu mynd â ni i'r llefydd tywyll iawn. Dyw e ddim yn ofni dweud, this is not good, dydy pethau ddim yn iawn, ond mae e bob tro yn rhoi'r gobaith i ni. Cymrwch i'r gerdd gyda fe dawrwennol yn ôl i'w nith. Llinell o gynghanedd, mae'r gerdd i gyd yn gynghanedd digwydd bod fyna, cywydd yw e. Ac yn y gerdd honna, mae'r disgrifio be ddigwyddodd yn Castell Martin. Chi'n cofio fi'n sôn ar y dechrau am y milwyr yn mynd mewn yn 1938-39 i Castell Martin. A mae'r gerdd i gyd o'r dechrau un yn drist. Mae'r bobl wedi mynd tewi'r iaith ar y trothwy, sdim yr iaith i'w clywed na, mae'r plant wedi mynd, mae'r defaid wedi mynd, mae'r daw, y gwartheg wedi mynd, mae'n drist, ond reit ar y diwedd, mae'n rhoi'r llinell yna i ni. Dawrwennol yn ôl i'w nith. Mae'n gweud, oce. Mae'n wael, ond mae'n mynd i fod yn well. Mae'r hyn wennol bach, swallow, yr aderyn bach na, yn sy'n dod nôl bob blwyddyn, reit ar ddiwedd y Gwanwyn ar ddechrau'r haf, i'r un nith. Mae'n amazing. A mae'n gweud, pa'n i beidio yn obeithio, dawrwennol yn ôl i'w nith. Felly mae'r tyndra yna rhwng yr tristwch a'r gobaith
Mae hefyd elfennau telenegol hwnt ag yma, ond mae hefyd yn fardd athronyddol iawn. Mae'n licio athronyddu, mae'n licio meddwl a gweithio pethau mas. Dwi'n yn siŵr sydd hwnna'n ateb y cwestiwn. Wrth gwrs, midr y godl sydd gyda ni yn Preseli o ran y mesur, ond mae'n gweithio'n galed gyda'r gynghanedd i roi ambell i ergyd i ni fan hyn a fan co. Mwy'n ateb y cwestiwn i'n credu, Mererid, i fod yn onest. Dwi'n sylweddoli bod e'n 12 o'r gloch, a os oes rai ohonoch chi angen gadael, os wyt ti'n iawn wedi am funud neu ddoi, mae dyn ni cwpl o gwestiynau sydd wedi dod trwy. Gai awgrymu, Dewi, fel i ni'n neud mewn prifysgol, yw wrth gwrs ni'n cael sesiwn i gyflwyno'r gwaith, bod Elen yn gallu cadarnhau hyn, a wedyn mae'r myfyrwyr yn cael mynd i'w lle eu hunain i feddwl, ac falle wedyn mae'r cwestiynau yn dod, ac felly os pe byddech chi'n dymuno ar ôl chi gael chans i feddwl, gallwn ni ail-drefnu, gallwn ni ail-ymgynnull, jyst i drafod, jyst i glywed eich cwestiynau chi. As falle byddwch chi'n mynd adre yn meddwl, wel, na, byddwch chi ddim yn mynd adre, achos chi adre yn barod, ond falle byddwch chi'n diffodd y Cymraeg yn meddwl, dwi ddim yn cytuno gyda beth ddwedodd Mererid, neu hoffen ni herio hi. Dewch, yn dy fe, Elen, fel yna mae'n gweithio. Ie, bendant, a fel i chi'n gweud, weithiau mae jyst angen rhyw seibiant arnoch chi, a mae'r cwestiynau'n dechrau llifo wedyn. Ond ta waith, gadewch i ni aros jyst am 2 funud neu 2 ar Dewi i ni gael, os oes yna gwestiwn yn y chat, gadewch ni drio i hateb nhw. Ie, a jyst i atgyfnerthu, dwi wedi rhoi'r link o ran llenwi adborth am y sesiwn yn y chat, os fedrwch chi lenwi hwnna. Os ydych chi ddefnyddio adran 3 falle i roi'ch barn yn chi am yr hyn, bydde hynny'n ffantastig o ran falle rhedeg cyfres adolygu faber efo mwy o syniadau am gerddi eraill, hoffech chi ffocysu arnynt dros y misoedd nesaf, fel nath Mererid sôn, a byddwn ni wedyn mewn cyswllt efo mwy o wybodaeth dros wythnosau nesaf. So dwi wedi rhoi'r link unwaith eto yn y chat. Mae yna un gwestiwn o'r athrawes non Evans, fyddech chi'n cytuno bod Preseli yn cynrychioli Cymru gyfan a bod angen gwarchod Cymru? Wel, wrth gwrs hynny, a nid dim ond Cymru, ond mae yna gymunedau dros y byd i gyd yn yr un picil, a nid jyst yn 1945 neu pryd bynnag oedd hwn, rhwng ffordd na, ond heddi. Ac felly, be mae Waldo'n dweud fan hyn, ydy mae Waldo'n caru Cymru, ond mae'n caru'r ddynolryw. A mae'n dweud, mae'r pethau gwerthor sydd gyda ni, lle mae yna bobl wedi arfer ys blynyddoedd i gydweithio gyda'i gilydd, mae rai ni gadw'r hynna. Ac i ni'n gwybod heddi bod yna bobl yn cael eu symud o'i cartrefi oherwydd rhyfel. Mae dyletswydd arno ni gyd i gadw'r holl lefydd yma yn lan, a'r ffynon yn lan. Mae newid hinsawdd yn gwthio pobl o'i cartrefi, mae yna wasgu diwydiannol weithiau, bobl yn cymryd mantes o'r bobl, mae gormes o bob math yn rhywbeth mae rhaid ni sefyll yn ei herbyn, ac felly yn sicr nid cerdd digwydd bod wedi dod o'r un man cychwynnol yna, ond mae bob cerdd yn gorfod dod o rwle specific, ond mae'r cerddi gorau yn gweithio o'r specific i'r oesol. A byddwn ni'n rhoi Preseli yn y categori yna, yn sicr. A jyst gair ola i ddiolch o galon i chi am droi lan, bod fi ddim yn gallu eich gweld chi. Mae gweld y sleidio maber yn codi hiraeth arna'n ofnadw am y lle, ond amdana chi hefyd. A gobeithio ryw ddynol byddwn ni'n gallu gweld yn gilydd go iawn, ond cofiwch dro hyn i gyd, sut mae Waldo yn cloi i soned Cymru'n 1, oedd y dyfyniad yn i'r sleid, gobaith fo'n meistr, rhoid amser i ni'n was. Bryliwch am hwnna nawr, am weddill y dydd. Diolch yn fawr iawn i chi.